Kuv yeej tsis txuj koj na, cas tsis tau mus rov qab ne. Ces kuv khaws cov plaub hau no. Nào, nhanh lên nào. Ô. Tsis yog me ntxhais teb tso, me ntxhais niam no tso. Ib ob peb, me ntxhais, niam, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, yus yuav nyiam leej twg yuav hlub leej twg yuav tsum ua zoo saib nawb. Hais koj nyiam twb tau los. Me ntxhais, niam, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, yus yuav hlub yuav nyiam leej twg yuav tsum ua zoo saib nawb. Thế nên trong cái mình sẽ không tết cái gì luôn à? Cái tết từ thiện đấy. Chứ có tiền rong sai nơ nó nở. Koj na koj. Này. Me ntxhais, niam, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, yus Ob niam xeev laus. Me ntxhais, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, yus yuav tsum Yuav hlub yuav nyiam leej twg yuav tsum ua zoo saib mog no. Koj hais ib yam li bình thường mog, yus niam hais yus xwb a. Leej twg yuav nyiam leej twg yuav tsum ua zoo saib na. Me ntxhais, koj puas paub koj leej twg? Yus ib tug neeg muaj meej mom, koj yog neeg muaj nyiaj na, twg ua zoo saib no hais li xwb mog. Me ntxhais, yus yog ib tug neeg muaj meej mom, yuav tham yuav hlub leej twg ua zoo saib. No nyiag nyiag kuj được mà. No nyiag nyiag koj hais tsis tau na. Tau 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 tau, koj npaj tau. Txhob luag na. Bắt đầu đi quay được cảnh nó hay ở đây, chị sẽ lầu đâu rồi? Chị sẽ lầu. Nào, nhanh lên. Chị sẽ lầu. Nhanh lên, người ta đuối rồi. Người ta đuối, đuối, đuối. Cái nick con. Lý do này. Rồi, koj txhob sawv. Nghiêm túc nha. Maj mam nhảy thiaj zoo saib. Ib, ob, peb. Ob, niam xeev laus mas. Nào, nào, làm lại đi, làm lại đi, nhanh lên. Tau lawm Tub thiab Ntxhais, neb txhob tsis cav cav ncauj lawm, neb mus ib hnub no. Thôi, thôi, thôi. Tub, koj ntsia tim no, Ntxhais koj ntsia tid kaj os. Tub ces koj ntsia koj tus tub tim no, ho Ntxhais ces koj ntsia Ntxhais tus ko kaj. Tub, Ntxhais, kaj. Hais ntsia nram cuaj qaib xwb es. Nej kwv ntev ntev kom hov tau kiag no kom qab zib tag nej mam tau. Peb. Nej mus ib hnub no. Ib, ob, peb. Koj hais ua ntej mas. Koj mus tau hauv tsev, nrhiav koj cov tsuag. Em đừng có cười, em cười làm anh cười. Lên đi, lên đi. Nghiêm túc. Neb ua kom tau tau rau mam quay kuv xav na. Qhov dam ua no ces qhov ua los zoo luaj thiab vem. Ib, ob, peb. Koj niam, mus tau hauv tsev mus muab. Mus nrhiav. Mus hauv tsev mus nrhiav. Koj niam mus hauv tsev mus nrhiav khaub ncaws rau kuv hnav es hnub no wb yuav mus sau se rau tim zos Tiaj Suab. Sau se ib ntus no tas lawm, ib ntus no cov tub txib ua tsis tau hauj lwm li. Kuv ces hais dab tsi kuv txiv, nej muaj dab tsi hais kuv txiv. Koj niam, mus tom hauv tsev mus nrhiav khaub ncaws rau kuv hnav. Hnub no wb yuav mus sau se nram lub zos Tiaj Suab. Vim yog ib ntus no me tub me nyuam ob tug, ib ntus no cov tub txib ua tsis tau hauj lwm li. Theo cái sườn đấy đi thôi. Tab koj niam no ces koj ntsia ntsoov nws, koj txhob tias mab li ntxig li ntxig tim tej tim tej no tsis zoo ne. Txog yus ces yus tsis pib. Dais los sis haj li zoo mog. No no no, nyob li nyob li. Koj sawv, koj sawv. Sawv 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 los. Sawv sawv koj thiab, koj thiab. Poj niam, mus hauv tsev mus npaj khaub ncaws khoom hnav. Em đừng có cười nữa, anh có nói thế nào, ok, em thoải mái đi. Hoặc là muốn nrhiav khaub ncaws hay npaj khaub ncaws hay làm cái gì đấy là việc của anh. Em không ngồi nhìn đấy. Được chưa? Chỉ cần anh ra lệnh thì em đi làm. Ê, txhob mas. Nws hais li ntawd tas kuv sawv kiag mus xwb los. Ua li los koj txiv, kuv mam li mus. Ua li los koj txiv, kuv mam li mus. Chỉ đến chỗ đoạn là đến. Ua li ntawd xwb mas, ua li los koj txiv, kuv mam li mus no ces nqa tiab mus khaus cia xwb mas. Ces bắt đầu tiếp xwb mas. Ib, ob, peb. Poj niam, mus hauv tsev npaj khaub ncaws. Nhanh lên tí con phải về. Hít thở vào, hít thở vào. Hít thở, hít thở, hít thở. Koj niam, koj niam. Tsis koj niam, tsis yog tsis na, thaub no. Thaub laus, thaub laus koj mus tsev npaj khaub ncaws sai sai. Ib, ob, peb. Yog los. Nyob zoo ne. Kuv pom Aib Lais mas Aib Lais luag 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 tab Aib Xob Lais mas. Aib Xob Lais mas luag coob tag xwb. Nyob zoo lawm hlo. Nyob zoo. Aib Lais nyob zoo yawg hlob. Nyob zoo yawg hlob. Nyob zoo yawg hlob. Nyob zoo yawg hlob. Rau khau, rau khau, rau khau. Pom lawm. Pom a. Muab kuv txhais ib pliag mas ho. Nyob ntawm no. Tuav na. Tsis niag tau pam hnub i Vaj Kub muab qhov khaum muaj tsis tau ntawd. Niag tau pam hnub i, niag tau pam hnub i, niag tau pam hnub i, ntsej muag Vaj Kub tau peb ntawd, peb no. Ib, ob, peb. Nyob zoo yawg hlob. Muaj tseeb li neb hais tiag los? Muaj tiag. Es cov hauj lwm hnub kuv kom neb mus ua, ua li cas lawm? Yawg hlob, niag tau pam. Niag tau pam. Xob Lais. Niag tau pam. Chị nghĩ thế này, lúc mà chị đứng dậy chị hơi đi một giây thì chị kia nói, chị kia nói xong thì chị quay sang bên kia cười thế thôi. Rồi lại cúi xuống, đấy, thế thôi. Đơn giản vậy thôi. Tsuas mas Ua ntshai nws nyiam kuv lawm puas? Hnub no peb mus vim tawv mas tsam no peb tseem Thauj los cov me nyuam kav lais ntxhais no mus tsev. Mas tam no mas nkawd mus, kub pob tw os. Peb kub li mas zom kiag, zom kiag. Tau lawm, mus lawm. Kub tshab lawm. Pob tw kub hnyiab tas os. Sib zog tiag, ob lawm lauj. Tus neeb twg ne? Ua li tiag. Ua, kub qhov quav luaj. Kub tag npaum no mas. Muab ne. Lam mus. Kub los lam mus. Muab nom tsheej mus. Tseem yeej ua xwb kab, kub tag npaum no, tsis hais los yeej ua koob puab li os. Hauv tsheb mas kwj ha lawm. Tis tus.